sonography khaijak. Tabuk tei sonography ma khaijak liya. Ya, ang sonography ma khaijak liya. Tini se ma khaijak sinai. Ani delivery date hinkhe bo rwjak. Tabuk Hello everyone, lamsokpio norok jotono tei ani kwtal video o. Tabuk hinkhe ang borok thangna bagwi ready wngjak hwnmale norok ani video ni title and thumbnail nugwi saimani thangkhana. Tini hinkhe ani last month ni doctor thangjaknai date. Tini hinkhe ani last sonography, aboni bagwi ko doctor thana bagwi ready wngwi paijak. Ani bwsai hinkhe tabuk se mai chabai jro, bo hinkhe kaisa jaga ma thangkha tini phung aisisri babuno tonwi ma riya ADC o, aboni bagwi bo khe tabuk ready wngna nai tongo ta, ang khe ready wngwi paikha swkang. Ang khe lero hinkhe babuni bagwi swkang ready wngwi paikha ta, ang khe gari bo call khaijak, gari bo phaiya kho. Hinkhe bo khe tabuk se mai chabai drop, hinkhe twi phansi twi chugui kho. Hinkhe tini khe ko monjo chumui thangsinai ang. Hinkhe tabuk hinkhe ang to ready wngwi paikha, hinkhe tabuk hinkhe ko kagoj rok ready khainai ta. Je nangmani mo doctor naijakmani kagoj ma phunuk bwla aboni bagwi. Ani bwsaini bag se tlangnai. Ani bag khe twlangya. Mo tini first kwtal bag khaina nai tongo ang. Kwtal paimani ko waisa phano khaijaya kho ta, hinkhe tini khe twlang sinai. To guys, hinkhe tabuk ang ready wngbaikha, ready wngbai kubai, hinkhe bag o bo paikha. Hinkhe tabuk so finally gari phai tongo, gari phaiya khe chwng direct gari o norok bai malai sinai, hinkhe chwng tabuk ongkhor sinai. Naitongni si vlog so edit tini vlog. Nai jao nari. Tabuk khe okholaijak, gari bo phaisok paikha, ani bwsai phai tongo. Lengo. Ang kok sai mangla gari o do, gari gan tamwi tongo, hai khe copyright rwjaknai se. Gari o phai sopai male, ano mangsi video chagwi tonsio. Ang khe phatarni view kisa nadi hwnma se, ano mangsi chagwi tonsio, hinkhe yang gari o bo gan tamjak hinkhe ba aboni bagwi mute khaima rwkha. Eko naidi phatarni view. Tini nokha rok aswk naithokmani. Hai nokha se pura clean kwchwng nokha naithokmani. Hinkhe tei besi kok saya karwi norok bai direct doctor soi paya koi malai sinai. Hinkhe so video no paya swk loge rwi naitongdi. Tabuk hinkhe doctor phai sopaijak, doctor phai sopai se ko bumung rok rok suina kha. Tini aswk khe doctor borok bangmani sida buphuru ma naijakna saimaya. Borok kwbangma jara tei achugwi ma tongjak. Selekha tokon doctor ma naijak kho je achugwi tongmani tabuk pura 12ta bajina naikha. Tabuk ma naijak kho, o jaga o naijak thangkhe se tei bo ayang sonography khaijaknai ang thangjak. Tabuk oro se aswk time nai tongkha borok kwbangma wngla. Aboni bagwi achugwi ma tongkha. Mokjak. Bo ba achugwi tongjak ani loge loge. Guys, tabuk chwng sopaijak oro, doctor hwnkhe ko kwrwi kho, bo haino twi nangwi thango. Je achugwi tongmani sela sukha tabuk se ma hapai kha. Tabuk o jaga o naijak thangkhe se tei bai ang thangjak sonography khaijak. Tabuk khe doctor naijak pai akowi sonography khainani phaimani. Eko tabuk koito time bai chwng 1ta bajina naikha hinkhe ba. Sarik. Eko chwng tabuk tei sonography ma khaijak liya. Direct sarik wngsinai ta khaijagwi mano. Eko 4ta rok bajinai ta, 4ta, 4:30 rok bajinai hinkhe ba. Tini khaijak liya hinwi nogo thangsinai hinwi eko tabuk chwng nogo thana naijak ta. Khwna, khwna teisa ma phai binai ta. Tabuk khe nogo thanglai sinai, hai de ba. Khwna teisa ma phai binai. Kisa manwi rok pai twlang nai ta bazar o, Bishalgarh bazar. Ang doctor bo jaga naijak hwnmale Bishalgarh naijak, Bishalgarh. Tabuk hinkhe Bishalgarh bazar o phai sopaijak, Bishalgarh bazar o phai se eko ang khe gari o saisung, hinkhe ani bwsai khe ani bondok bithi paina thangjak. Tini doctor naijagwi je bithi sui rohormani, eko bono pai tongo tabuk. Hinkhe tabuk bithi rok pai yakwi chwng nogo thanglai sinai ta. Guys, tabuk khe eko nogo phai yakwi, rest khai yakwi. Ani bwsai mui songkha, mui hinkhe eko wak bahan pai khe hinmani. wak bahan songkha. Hwnkhe tabuk khe eko mai chai tongo ta, mai ukhwi kha hwnkhe ba phungo bo aswk mai chajakya hwnkhe eko tabuk mai chakha ta, hwnkhe tabuk tiffin ni mai chao. 2ta rok baji kheno tabuk. Hwnkhe mai chaina gana mai ma kheno ukhwi sokha. Hwnkhe bubo mai chanai, angbo mai chanai tabuk. Hwnkhe direct mai chapai koi mani sini. Phung kaham guys, good morning. Ang miya doctor o thangwi phai mai chabaiya koi video khainani tongmani. Khaimaliya eko sori tamjani hai wngwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe phungni thwibo chatrop ang. Tabuk eko 10ta bajina naikha, 9:58 baji tongo, 2 minute baki 10ta bajina nai tongkha ta. Hwnkhe satung bo mar kheno tungjak. Eko satung bo mar kheno tungjak, tailam phiyokma se. Hwnkhe ani bwsai hwnkhe to rubber rana thangjak. Hwnkhe eko rubber sheet rok lamjaknai tongo ta, hwnkhe tabuk ang rubber sheet rok ma lamnai. Hwnkhe rubber sheet rok lamwi yakoi se twi rok twi tubunai ta, hwnkhe tini tei bo doctor thangjaknai tongo. Doctor hwnkhe 1ta rogo thangnai ta, hwnkhe tabuk ang rubber sheet lamnai. Mar kheno muktwrwi phai tongo hwnkhe ba pura twi thanda bai, fridge ni twi thanda bai borok bai mwkhang sui rwkha ang bo. Wak bo kisi kisi wngmani ani khorang khwnawi. Eko rubber sheet mo simi se lamjaknai. Mo hwnkhe to lamya na, mono ang tikhlai liya. O jaga o je tongmani mono simi lamnai ta. Lamwi rwpaikha eko satung tungmani sida. Mar kheno satung tungjak. Nokha bo naithokmani. Nokha naithokmani sida. Kolomani current bo kwrwi, ani mwkhang rok haino tamjani wngwi tongkha. Current phaikhe twi tubuna totra tamjani hai wngo. Thwi bwchamani. Current phaikhe twi tubuna hinwi tongma se, current kwrwi. Kolomani sida. Dibor kaham guys, tabuk hwnkhe mai chabaiya koi eko doctor thana bai okhorjak. Norok to saimano miya ang sonography ma khaijak liya. Tini se ma khaijak sinai. Miya bo khaijakma hor wngnai hwnkhe aboni bai miya khailiya ta. Hwnkhe tabuk eko 1ta bara bajikha, 2ta bajina naikha. Hwnkhe tabuk okholai tongo. Lengo. Chini o muran kana bo eko ani bwsai khe gari bo phai sopaijak. Tabuk khe sonography khaijaknai jaga phai sopaijak. Phaikha matro se ani chwla no ice cream chana muchungjak hinwi ice cream pai tongo. Tabuk se phai sopaijak. Tabuk khe sonography khaipai akoi satung sorajai tongkha, satung sorajai da. Tabuk hwnkhe sonography khaijakbai akoi eko report phunukna hinwi phaijak yang doctor ni room o. Tabuk report phunukpai khe nogo thangsinai. Tabuk khe report phunukpai akoi eko nogo thangsina nai tongo ta, gari naisigwi tongo. Gari hinkhe eko o jaga o, o jaga o gari bwthak rijak. Hinkhe tabuk khe nogo thanglainai. Manwi rok paijaknai tongo kisa chini yang bazar, bazar no paithani ta Lasimura bazar o. Tamo wngwi tongo. Tabuk khe kuwai pai tongo amani bondok. Bishalgarh o ta. Lasimura paina hwnmani pailiya, Bishalgarh o no paitlang sina hinwi pai tongo ta. Tabuk hinkhe Lalsimura phai sopaijak, Lalsimura phaiwi Bishalgarh bo kisa khoros khaikha ta. Hinkhe tabuk hinkhe Lalsimura phaiwi ani bwsai eko berma bai tei tamjani mwkhwtwng paina hinwi, arok paina hinwi Lalsimura bazar khoros khai tongo ta. Hinkhe Bishalgarh o bo kisa khaikha, Bishalgarh o hinkhe kuwai rok simi paitwi phaikha ta, tei apple rok chajaknai rok simi paitwi phaikha ta Bishalgarh o hinkhe. Hinkhe ang khe eko gari aswk tongjak ta, hinkhe ani bwsai khe bazar khoros khaina thangjak, bo bazar khoros khai phaikhe eko nogo thanglai sinai ta. Tabuk hinkhe nogo phai sopaikha, nogo phai sopai se eko dress rok change khaina kha. Mar kheno kolom sokha, tabuk se current phai, tabuk twi tubunai ang. Hinkhe bazar ni tam tam toi phaikha norok phunuknai tabuk. Eko mo kwchwng kosom ni hinkhe, hinkhe sobai, hinkhe mo hinkhe berma, mo hinkhe apple, amswk simi toi phaio, tei amani koi phatwi hinkhe to amano rijak. Hinkhe tei mungsa ani bwsai eko pun bupham paitwi phaio, pun bupham ang khe to chaya, bo simi se chanai se nogo pun bupham, pun bupham se kg 500 pura. Hinkhe bono khe telang thangjak ang mwnamjak twi tuku. Hinkhe tabuk twi tukunai, hinkhe twi tuku payakoi direct mamui songphuru malai sinai. Tei Tini ang sonography khaijakmani ani delivery date bophuru rwjak kha, omono bo norokno share khainai. Tabuk khe twi tubu pai agoi, eko mui song tongo ta, mai hingke songwi paikha, mai hingke ani bwsai songkha, hingke tabuk mui song tongo ang. Watwi bo phai tongo do, chini yang watwi phai tongo, watwi khorang rok khwnai mankha na. Eko yang karwi thok bo khai rijak, a serna bagwi, a chaita serna only, chwng char jona hingke ba babu kwrwi nogo, aboni bagwi nana simi, nana kaisa, ang kaisa, ani bwsai kaisa, ama kaisa ta. Omo hwnkhe tomato swnamjak, a bai tomato songnai da. Tabuk hwnkhe ko a serwi paikha, hwnkhe yang hwnkhe tomato boksajak, eko tomato swkang songwi tongo ta, yogwi tongo, hwnkhe mono tabuk tei serasa tongkhe bwtwi rwi rwnai ta, bwtwi rwi kutuk khe a khiklai rwnai ta. A mui songmani a tomato bwtwi rwi kabujak, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng kisa Sprite nwng lagena. Eko ani bwsai Sprite silwi tongo. Eko apple chikonsa paitwi himwi tini. Apple chikonsa naithokjak twi himwi. Ama terangwi thangkha tamono. Apple chikonsa rutugwi baliya wngwi se ani bwsai tei thangwi naiphi amani oro nailaibo. Bisagoni simi naithokjak twi phiya apple chikonsa nang. Eko. Ses. Tabuk khe mai chalai sinai guys. Ko mai khoi twi phijak. Abai tomato songmani. Bini hinkhe mui bokjak ko. Pun bupham tongo. Tabuk khe mai chawi akoi paikha, mai chawi pai se bithi rok chai paikha, tei bithi rok chajaknai tongmani ta. Hinkhe tini sonography khlaiwi report rok phunugwi phaikha. Hinkhe ani delivery date hinkhe bophuru rwjak, tabuk to September, hinkhe October kwlaio, tabuk to September tini 24, tini 24 tarik, eko mas rok thana naikhe ba, eko ani khe October kwlai ta, October 17 tarik date rwjak, haiphano o date ni mote guarantee rwi saimanya kho ta, ukolok phano wngwi mano, bwskang phano wngwi mano ta, haini sao ta doctor. Hinkhe report rok hinkhe to kaham no. Hinkhe omono tini ni video hinkhe ang o jaga no mwthak sinai. Hinkhe norok bai teisa next vlog o malainai. Norok bo je ani channel o kwtal nai tongkhe please subscribe, like, comment, share khaina ta bodi. Tei next vlog o malainai. Tata.